Bishopu w'obureeberezi bwa Kigezi, Right Rev. Gad Akanjuna yaayoreka okwerarikirira ahabw'obushomankuzi omu ihanga obu yaaba ayebembeire okushaba ahari St Peter's Cathedral eriizooba. Okurugiirira ahari Bishop Gad Akanjuna, abantu baingi omu ihanga barimu nibabonabona ahabw'obushomankuzi obuteire enda ahansi omu ihanga. Bishop Gad Akanjuna tiyaikirizana n'eky'okushanga abantu abakye munonga omu ihanga baribo baine sente n'eby'obugaiga bwingi reero abandi baingi bataine eki baine. Obundi abantu nibaba bashobeirwe. Omuntu oine bingi aine bingi munonga, naarya bingi abantu baingi munonga. Oburi bw'enguzi nibureetera abantu ab'ahansi kushoberwa, bari bashusha nk'abahiiriirwe. Kwonka mbwenu shi esente nyingi munonga zo nizikugasira ki? Yaayongyera yaagira ngu Tikiine mugasho kugira eby'obutungi bwingi munonga obwo obutungire omu muringo ogutashoboorokire. Yaashaba buri omwe kukozesa okuzooka kwa Kristo okwegarura busya. Ruhanga ategyeke abari omu ofiisi bamanye oku baraatwaze, n'abari omu bwebembezi bamanye oku baraatwaze abu beebembeire, ahabw'okuba barahira okurinda eky'abanya-Uganda n'abanya-Uganda n'amagara gaabo. For God and my country. Omu muringo nigwo gumwe omureeberezi yaashaba abantu boona ngu okuzooka kwa Yesu Kristo kubaase kuhindura emitwarize ya buri omwe kandi na n'okwesaasira ekibi. Okuzooka kwa Yesu Kristo kuhindura eka yaawe, kuhindura amagara gaawe, kuhindura emitwarize yaawe n'emiteekateekyere yaawe, kuhindura emikorere yaawe. Okuzooka kwa Yesu kukuhindurire kimwe obe nk'oku arikwenda. Oruge omu by'oku orikwenda n'oku ensi erikukureeba, obe nk'oku Yesu arikwenda. Bishopu yaagira ngu okuzooka kwa Yesu Kristo kushemereire kutuma omuntu yaareka eby'okushiisha kwe. Kwiba, yaaba n'okubeiha, yaaba n'okuraara enkyera, n'ebindi ebiri nk'ebyo, ojuure Yesu akujweke, akujweke ekitiinisa kye, akujweke obukuru bwe, akujweke okusaasira kwe, akujweke okukunda kwe. Oruge aha ohindukire, n'ensi ebireebe. Teerera Ruhanga omu ngaro. No. Bishopu akanjuna, yaagira ngu okufa n'okuzooka kwa Yesu nikigarura amatsiko kandi nikimanyisa okutandika busya orugyendo hamwe na n'obusinguzi ahari buri omwe. Nitumanya ngu obutuuro tibwo muheru, turyazooka. Yesu okufa kwe tikurikworeka ngu amatsiko gakahwaho, kureka nikworeka okutandika kusya, the new beginning. Omweshongozi nikyo arikweshongorera ngu niho naatandikiire. Omu kushaba nikwo kumwe, Bishopu yaahayo obutumwa bwe omu bureeberezi bwona kurabira omu busabadiikoni bwena. Obutumwa bwe bwashomwa ori Vicar wa Saint Peter's Cathedral, Rugarama, Rev. Jasper Natweta. Luka esura ya abiri n'ena omushorongo gwa katano kuhitsya gwa mukaaga. Nimbashaba ngu amakuru ga Paasika gagarure busya emitima yaitu, okwikiriza, okushemererwa, kandi amaisho gaitu tugate aha murimo mukuru ogu Yesu yaatutsigiire. Gashakwa Jimmy Emmanuel ahabwa Tayari West.